Andai saja ada mesin jahit mungil dan murah. Ada kok. Ini dia, mesin jahit mini bertenaga listrik rendah. Hanya perlu daya 6 volt, efisien, dan simpel untuk menjahit baju, kain, ataupun kerajinan tangan. Kecepatannya bisa diatur menggunakan 2 benang, jadi tidak mudah putus. Mesin ini tidak hanya bisa digunakan orang dewasa, anak-anak yang ingin belajar menjahit pun bisa. Cara penggunaannya mudah dan praktis, dan dilengkapi dal kaki dan lampu LED juga loh. Yakin gak mau beli? Buruan, murah kok.